Wel, bore da, siwmai, siwr i chi, a chroeso i'r wers fyw yma. I ni'n fyw ar gyfer defnyddio Adobe Express, a mae hi yn wythnos ailgylchu wrthos e. Wel, wrth gwrs, mae'n wythnos ailgylchu bob wythnos, ond i ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar ailgylchu ar gyfer ein gwers fyw ni bore yma. Rwch wybod i ni yn y sylwadau pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni bore yma. Athrawon, allwch chi roi sylwadau yn y chat naill ar YouTube, neu ar y ddolen arall i chi wedi derbyn ar gyfer y sesiwn yma bore yma ar StreamYard, allwch chi hefyd ddweud siwmai yn fyna. Nawr, gobeithio bod chi gyd yn eistedd yn gyfforddus a wedi mewn gyfnodi i Adobe Express a bod ni'n barod i ddechrau arni. Nawr, ar gyfer y wers yma heddi, mae angen dudalen weithgareddau yna ni, a dim hwnna sydd ar y sgrin. Dych chi'n diar mi. Dych chi'n cael rhoi hwnna lan. Cynni, mae'n sgrolio hyd gwaelod y sgrin fyna, allwch chi weld e'n mynd round a round a round, sef adobe.ly/ailgylchu 25. Iawn, felly os ych chi wedi mewn gyfnodi i Adobe Express ar un tab ar eich cyfrifiadur, yna mae eisiau agor tab arall ar y top y drws nesaf yna, mynd i adobe.ly/ailgylchu 25 a fyna fyddwch chi'n gallu cael gafel ar y wybodaeth sydd angen yna chi ar gyfer cwblhau yr gweithgareddau heddi. Nawr cofiwch, os ydw i'n mynd yn rhy gyflym i chi athrawon, mae croeso i chi oedi'r fideo, gosgu pause i oedi'r fideo. A mae rai ysgolion hefyd, os maen nhw'n rhaid mas amser, ddim ond yn neud y weithgaredd gyntaf. Felly, croeso i chi ddefnyddio y wers fyw yma fel bynnag, mae e'n siwtio chi ore. I fi yn mynd i fod yn mynd nôl ymlaen o'r cyfrifiadur, o'r porwr i'r iPad. Felly, mae hwnna'n mynd i roi amser ychwanegol i chi hefyd, rhag ofn bod chi'n meddwl bod fi'n mynd rhy gyflym. Fyddai yn mynd nôl ymlaen o'r ddwy ac yn neud yr un sgiliau ddwywaith fel bod chi'n gallu gweld fi'n neud y ddwywaith, fel bod chi'n cael digon o amser i neud eich hunain. Right. Dewch i ni gael mynd i gael gweld beth i ni'n mynd i fod yn neud heddi. Felly mae eisiau fi i rannu fy sgrin. Dyma ni. Right. Gewn ni'r faner fawr yna bant fyd. Right. Nawr, dyma ni i fi wedi mewn gyfnodi fan hyn i Express. Dewch i ni gael newid Adobe Express draw i'r Gymraeg. Felly, os mae'ch Express chi yn gweud yn siarad Gymraeg yn barod, wel, sy'n eisiau chi wneud i byd. Ond mae'n Express i fan hyn yn Saesneg, felly dewch i ni gael newid hwnna draw i'r Gymraeg. I wneud hynny, y gyd sy'n angen i fi wneud yw clicio yn y cornel top ochr dde ar yr avatar sy'n drws nesaf i'r gloch fach. Nawr, ar eich cyfrifon hwb chi, mae'r avatar yna fel arfer yn liw glas golau. Felly, allai glicio ar hwnna nawr, a sgrolio lawr, a welwch chi mae'n dweud fan hyn, settings. Dwi'n mynd i glicio ar settings, a mae'n mynd i agor y ffenest gosodiadau yma i fyny i fi. Nawr, ar dop y ffenest yma, chi'n gweld ar y dde, mae'n gweud language, a ni just yn mynd i newid hwnna o English draw i Cymraeg. Unwaith chi'n gwneud hwnna'n y gys rhaid chi'n gwneud yw clicio ar yr X, cael ffenest gosodiadau lawr, a i ni nawr yn defnyddio Express yn Gymraeg. Right e. Nawr, beth am y dudalen weithgareddau? Wel, dwi wedi agor hwnna'n barod ar y tab drws nesaf. Chi'n gweld, mae da fi Adobe Express ar agor fan hyn, ond ar y tab drws nesaf fan hyn, mae da fi wythnos ailgylchu. Felly, na i glicio fyna, a dyma fe. Nawr, i agor hwnna lan, chi'n gofyn yn gyd sy'n rhaid chi'n neud yw teipio adobe.ly/ailgylchu 25 mewn. Neu, wrth gwrs, os ych chi'n defnyddio iPad, allwch chi i sganio'r cod QR sydd ar y sgrin fan hyn nawr. Felly, cymrwn ni eiliad fach i roi amser i chi i wneud hynny. Tra bod ni'n cymryd eiliad fach i wneud hynny, just nodyn ni atgoffa chi athrawon am beth sy'n dod lan yn y dyrnodau ac wythnosau nesaf. Mae da ni wers dydd Iau hyn ar gyfer diwrnod ieithoedd Ewropeaidd. Mae ddiwrnod ieithoedd Ewropeaidd dydd Iau. Felly mae honna dydd Iau, os licech chi ddod fyna. Wedyn, wythnos nesaf, dyma ni mae'n dod lan ar y gwaelod sgrin fan hyn. Wythnos nesaf, mae ni ddwy wers fyw hefyd, un ar gyfer mis hanes pobl ddion, a hefyd un arall ar gyfer diwrnod barddoniaeth. Dwi'n meddwl mai di Mawrth di Mercher yna, neu di Mercher dydd Iau. A i ddim i weid pryd. Ond, i weld pryd mae'r rhaid amlaen,
Just ewch i adobe.live lessons athrawon a allwch chi gyfrestru ar gyfer y sesiynau sydd i ddod. Ac os ych chi'n postio rhywbeth ar-lein heddi, bod chi wedi cymryd ran yn y wers Wythnos Ailgylchu, wel tagiwch fi mewn. Mae'r manylion ar gweilo fan hyn, at Adobe Fforedyw, at Ysgol Digidol, at Meredydd J neu at Meredydd Jones, i ffindwch i ni ym mhob man. Right, iawn, digon o hwnna, ewn ni mlaen. A chi'n mo beth na i roi hwn o lan i chi'r weilio'r sgrin rhag o'n brisio fe na chi. Right, beth ni'n neud gyntaf da? Wel, y gyntaf, ni'n mynd i ddysgu sut i greu tudalen we. Pa mor hawdd yw i greu tudalen gwe. Gwefan fach eich hunan ar Adobe Express. A ni'n mynd i greu tudalen we sy'n sôn am 5 cam y cylch ailgylchu. Felly, mae yna 5 cam i ailgylchu. Felly ni'n mynd i greu tudalen we sy'n sôn amdanyn nhw. Ond hefyd, ar gyfer y camau, i ni'n mynd i greu delweddau, cynhyrchu delweddau newydd sbon yn defnyddio deallusrwydd artificial, AI, sy'n trial esbonio beth sy'n mynd mlaen yn y cam yna. Right, wel, mae'r wybodaeth i gyd fan hyn i chi. Iawn, y 5 cam, casglu didoli, glanhau, rwygo o ffeledu, a wedyn cynhyrchu pethau newydd. Nawr, allwch chi gopio a glido yr wybodaeth yma o'r wefan, fel hyn. Neu, os oes weich ydych chi, allwch chi agor ei fyny ar Google Doc, fel hyn. Byddai'n dangos y ddwy ffordd. Ar y cyfrifiadur, byddai'n jyst yn copio fe o'r wefan, ond mae'r iPad yn tueddu i gael bach o drafferth yn copio a glido o wefan. Felly, byddai'n agor o Google Doc ar yr iPad. Nawr, i copio a glido, Control-C, Control-V byddwch chi'n neud. Os ych chi'n defnyddio unrhyw beth fel Chromebook, cyfrifiadur, laptop, rhywbeth fel yna. Pan i ni moyn i copi o sgrifen, o eiriau, i ni yn llusgo dros fe, clicio a llusgo dros fe i ddewis e. Wedyn ni fi'n gwasgu'r botwm Control lawr ar y bysellfa. Fi'n dala fe lawr yn fflat, mae'n fflat right nawr, a wedyn fi'n mynd i wasgu C unwaith, tra bod hwnna'n fflat. C. A nawr fi'n tynnu control bant, ar ôl i fi i tapio C unwaith. Mae hwnna wedi gwneud copi o'r testyn. Pan fyddwn ni'n mynd draw i Express wedyn, fyddwn ni'n dala control lawr eto, fyddwn ni'n gwasgu V sy'n reit drws nesau C i lido, i pasto hwnna mewn. Right, a ni'n mynd i fod yn gwneud tipyn bach hwnna heddi wrth i ni ddod draw ar wybodaeth yma. Right, wel fel i ni'n mynd ati de, i ddechrau creu gwefan ar Adobe Express. Wel, cliciwch i ddod nôl draw i Adobe Express. A ni'n mynd i fod yn creu gwefan. Nawr, os sgroliwch chi lawr ar y tudalen cartref, welwch chi y cerdyn Gwers sy'n dweud adeiladu tudalen we. Felly, ni'n mynd i glicio ar y cerdyn Gwers, adeiladu tudalen we. A mae hwnna'n mynd i agor hwn i fyny. Nawr, mae hwn yn cynnig templedi i chi, a dweud y gwir, sa'n meddwl bod unrhyw un o'r templedi yma yn mynd i'n helpu ni heddi. Felly, ni'n mynd i greu o'r newydd. Chi'n gweld lawr gweilod y sgrin, reit yn y cornel gweilod ochr dde. Mae da chi fotwm fan hyn sy'n dweud creu o'r newydd. Felly, fi'n mynd i glicio ar hwnna. Creu o'r newydd. Right, a dyma ni. Wel, mae eisiau ni gael teitl. Beth gewn ni te fel teitl un gwefan? Wel, beth mae'n dweud draw ar y dudalen weithgareddau? Beth am y cylch ailgylchu? Mae hwnna'n syniad da. Y cylch ailgylchu. Right, felly, fi'n llusgo dros hwnna, a fi'n mynd i wneud copi o hwnna. Dala lawr control, a tapu C, a nawr gadael control i fynd. Nôl a fi Express, a dwi'n mynd i glicio ble mae'n dweud ychwanegu teitl, clic, a nawr fi'n mynd i wasgu lawr control, dala fe'n fflat, a tro yma dwi'n mynd i tapio ar V, y botwm drws nesau C, a na fe, mae wedi glido hwnna mewn. Copy, paste, copio a glido. Wel, o dan hwn, le mae'n dweud ychwanegu is-teitl, dwi'n mynd i roi fy enw i fel is-teitl, dwi'n meddwl. Felly, teipiwch eich enw chi fan hyn. A ni, fel na. Gret. Nawr, mae eisiau ni nawr i feddwl am ddelwedd addas.
ar gyfer y cefndir. Nawr, mae da ni just petrial mawr llwyd ar y foment. Felly, dewch i ni gael clicio ar y smotyn bach plus sydd da ni fan hyn ar y gwaelod. Ar ôl y cam hyn, byddai'n neud o draw i'r iPad a neud o'n i gyd eto. Felly, peidwch y phoeni os mae eisiau chydig bach fwy amser na chi. Ond hwn yw'r trydydd cam. Clicio ar y plus a licen ni ychwanegu llun. Clicio ar llun. Nawr, a dwi'n mynd i gynhyrchu delwedd. Ni'n mynd i fod yn cynhyrchu delweddau heddi. Iawn? Clic fyna. Right, nawr, beth licen ni weld? Wel, licen ni, mae hwn yn mynd i fod yn gefndir. Cefndir. Nawr, beth licen ni'r cefndir i fod? Wel, beth am pethau sy'n gallu cael... Na, felly bod eisiau fi fod fwy penodol. O'n i'n mynd i ddweud pethau sy'n gallu cael ei ailgylchu. Ond felly fi wedi pethau fel poteli plastig. Poteli plastig. Caniau a bocsys cardfwrdd. Right. Iawn. Nawr, ar gyfer y wefan yma, dwi eisiau bod y wefan gyfan yn cadw at yr un fath o arddull. Iawn, yr un fath o stael o luniau. Felly, y dewisiadau fi'n mynd i wneud right nawr, fi'n mynd i treol cadw'r yna ar gyfer pob tro. Felly, ble mae'n dweud fan hyn math o gynnwys, falle bod fi moyn na i fod yn waith celf, ie, na i cadw fe fel gwaith celf. A wedyn, ydw fi'n mynd i fynd mewn i un o'r rhain. Nawr, allan ni fynd am rhywbeth fel papur heinog. Mae hwnna'n cool. Iawn, felly dewiswch un arddull. Iawn, allwch chi fynd trwyddo rhain. Chi'n gweld mae llwyth o ddewisiadau i gael. Ond falle jyst dewis un. Falle na trial hwn. Celf bop, sa'i di trial hwn o blaen. Felly, dwi wedi mynd symudiadau celf bop. A fi'n mynd i wneud hwnna bob tro i fi'n cynhyrchu delwedd ar y wefan yma. Right, dwi wedi teipio fan hyn be dwi eisiau. Cefndir, poteli plastig, caniau, bocsys cardfwrdd. Falle na i ysgrifennu fan hyn cefndir syml. Right, a mae da fi o dan symudiadau celf bop. Iawn de. Wel, dewch ni gael trial e. Clicio ar cynhyrchu lawr y cornel gwaelod ochr dde. A dewch ni gael gweld beth sy'n ymddangos. Mae'n mynd i roi 4 dewis i fi o gefndir syml a dyle fod poteli plastig, caniau a bocsys cardfwrdd. Mwna, gewn ni weld. Wel, Wel, fi wedi cael corgi. Pam fi wedi cael corgi? Di ar annwyl. Right, triwn ni o'n to. Wel, o'n i'n mynd disgwyl hwnna bore yma. Right, fi'n mynd i... right, newn ni symleiddio fe. Nawr, os ych chi yn trial cynnyrchu rhywbeth, a chi'n cael rhywbeth hollol rhyfedd fel sy'n digwydd fi, y cam gyntaf yw newch yn rwyddach, newch yn symlach. Right, dych chi gael just trial hwnna de. Poteli plastig. Cynnyrchu. Oedd yr llun yn hyfryd, ond ddim yn addas ar gyfer gwefan ailgylchu yn anffodus. Right, dechrau ni gweld os gewn ni fe tro ma. Cefndir, poteli... Right, cool! Nawr te, ma beth o'n i moyn. Sgwni beth nath hwnna i feddwl mae ci o'n i moyn. Nawr, fi'n credu bod ni'n fynd am yr un yma, fy'r lliw yn cool, fi'n licio hwnna. Felly, ni'n clic ar yr un dwi eisiau. A os ych chi'n hapus gyda fe, allwch chi wedyn glicio ar y botwm glas yn y cornel top sy'n dweud defnyddio. A na fe. Mae'r cefndir newydd na dwi wedi creu, dwi ddim yn gi yn gwenu ar y camera yn ffodus, mewn yn ei le. Right, fi'n mynd i wneud hwnna i gyd nawr ar yr iPad. Iawn, fi'n siŵr bod hwnna wedi cymryd tyfu bach o amser i chi, felly na i fe gyd to ar yr iPad, felly tynnu'r cyfriadur ffwrdd. Dyma ni ar yr iPad, felly na i sgrolio lawr, ar yr iPad mae copio testyn, yn gallu bod yn lletwydd, mae wedi gwneud yn iawn fel nawr. Copy.
Ond os ych chi eisiau, os mae'n rwyddach, allwch chi agor y testyn yma ar y Google Doc. Felly, dal eich bus i lawr, open in background sy'n eisiau gwneud, a dyma fe fan hyn ar tab arall. Iawn? Right, neidio draw i App Express te, dyma fe. A fi'n mynd i cynhyrchu tudalen we, tap i hwnna. Iawn, a dyma fe llwytho i fyny. Wel, nes i wneud copi o'r teitl. Nawr, cofiwch i fi'n creu o'r newydd fan hyn. Creu o'r newydd. Right, felly tap ble mae dweud ychwanegu teitl. Na ni. Nawr, i lido ar yr iPad, dim da ni Control C, Control V. Iawn, ond i lido hwn mewn, right fan hyn, drws nesau Moxie fan hyn, chi'n gweld o'r ben y bysellfwrdd, mae da ni 3 botwm bach. A'r trydydd un ar draws yw y clipfwrdd D gyda darn o bapur gwyn o fe. A hwnna yw'r eicon ar gyfer paste. Na ni, a hwnna wedi glido mewn. A nawr rwy'n chi roi tap bach o danol, le mae'n gweud ychwanegu is-teitl, a llai deipio fe enw hi. A fe, na hwnna di wneud. Cuddio y bysellfwrdd, cornel gwaelod ochr dde. A nawr i ychwanegu'r llun, i fi wni roi tap bach i'r smotyn gwyn ar y gwaelod, yr plus yno fe. Na ni. A dwi eisiau llun. A ni'n mynd i gynhyrchu delwedd. Coni off, de. Right. Ni'n mynd am rhywbeth gwahanol trwy'n. Right, beth na i roi mewn hyn? Cefndir. Talnod llawn. I am caniau diod. Tro hyn. A gobeithio mae'n neud ci bach gewn ni. Caniau diod. A fi'n mynd i fynd i ddewis. Na fe'n hollol wahanol ar y ddoi. Iawn, felly fi'n neud yr celf bop draw ar y porwr. A na i'n neud rhywbeth hollol wahanol draw fan hyn. Dewch ni gael gweld. A fi'n mynd i symudiadau. Ewn ni am... Na, ewn ni mynd i themau. Technegau. Ie, ewn ni technegau. A fi'n mynd i wneud... un o'r ein. Na i wneud doodle. Doodle. Right. Cornel gwaelod ochr dde, tap ar y bottom D sy'n dweud cynhyrchu. A croes y bysedd. Taw. Caniau diod i fi'n cael fan y cefndir yma, a dim rhywbeth hollol wahanol. Dewch i ni gael gweld beth sy'n mynd i ddod. Right. Mae rhywbeth am y gair caniau. Fi'n credu bod y gair caniau, wel ceinain, sbo. Mae rhywbeth am y gair caniau yn ala express i feddwl bod fi'n moyn ci. Mae nhw'n hyfryd. Ond dwi ddim yn lygo caniau o gwbl, ydw e? Right. I am boxes cardfwrdd. Boxes. Na fe, wel fi'n gwybod nawr beth oedd e. Boxes cardfwrdd. Right. Cynhyrchu. Caniau. Right. Be ni'n mynd i gael e? Beth ni'n mynd i ddod? Ife boxes garfwrdd ni'n mynd i gael? Gobeithio wir? Nage. Dim yn gwybod. Right. Fi'n cael amser anhygoel eddi. Right, I am potiau gwydr. Right. Express. Mae'r dech i sydd artificial yn cael diwrnod bach. Diwrnod dwl heddi, dwi'n meddwl. Diwrnod bach o beth y dwl. Mae'r lluniau'n hyfryd, ond dyn nhw ddim byd fel beth i fi moyn. Right, cefndir. Potiau gwydr. Right! Llwyddiad mawr! Right, okay. Na de, mae rhain o bethau lle ni ailgylchu. Gwydr. Right, tap ar hwnna. Dewis yr un dwi eisiau.
Diolch. A wedyn defnyddio lan y cornel top o dde. Bottom glass a cofe mewn. Right. Felly, mae da fi naws wahanol iawn ar y ddwy enghraifft i fi'n rhoi i chi. Right, a fi nôl ar de i'r porwr te, i ni gael symud ymlaen i'r cam nesaf. Ti'n hwnna bant? Dyma ni. Right, nawr bod chi wedi gwneud hwnna, mae'n siŵr bod chi rhyw fath o syniad o'r naws sydd â chi. Felly, dewch i ni gael meddwl am thema. Dwi'n clicio ar y top fan hyn ar y palet paint, themau. A fan hyn nawr, allwch chi ddewis thema sydd yn mynd i fynd gyda eich cefndir cyntaf chi. Iawn? Allwch chi jyst clicio yn nhw. Mae'r thema yn mynd i ddewis set o ffontiau, arddull cyffredinol ar gyfer eich gwefan chi. Iawn? Dwi'n meddwl bod trec yn mynd i weithio'n dda ar gyfer fi fan hyn ar y porwr, ond bydd eisiau rhywbeth gwahanol na i draw ar yr iPad, dwi'n meddwl. Right, iawn. Wel, dewch i ni gael mynd i'r cam nesaf te. Unwaith chi wedi dewis thema. I fi mynd i sgrolio lawr, chi'n gweld mae'n gweud reit ar waelod y sgrif fan hyn, sgroliwch i ddechrau ysgrifennu eich stori. Felly sgrolio lawr, a mae'n mynd i popo hwn lan i chi. A beth dyn ni eisiau nawr yw cynllun hollt. Cynllun hollt. Hollt, dwi'n meddwl, wedi splito. Wedi hollti'n ddoi. Mae da ni lun ar yr ochr chwith a lle roi testyn ar yr ochr dde. Right. Felly, beth yw'r testyn sy'n angen ni? Dewch i ni gael copio a glido'r testyn a draw. Felly, nôl a fi'r dudalen weithgareddau fan hyn. A dyma'r un cyntaf fan hyn, casglu. Felly, ni gopio hwn i gyd, yr teitl a'r frawddeg. Control C. Casglu. Wel, yr cam cyntaf i ailgylchu wrth gwrs, yw i gasglu'r popeth sy'n angen i ailgylchu at ei gilydd. Felly, casglu gwastraff plastig o gartrefi, busnesau, biniau ailgylchu sydd o amgylch y lle, a hefyd o ganolfannau casglu, canolfannau le mae pobl yn mynd a ailgylchu pethau. Right, felly Control C, copio hwnna. Right. Wel, draw a fi te nôl i Express, a dewch i ni gael clicio ar yr ochr dde, yr ochr wen o'r cynllun hollt, a clicio testyn, achos ni moyn testyn. A dwi'n mynd i ddefnyddio Control V. O, nes i ddim copio fe, fe. Dwi'n mynd to de. Dewch hwnna, Control C. Nôl draw, Control V. Oh! Right. O, felly bod rhaid fi wneud un darn bach ar y tro. Na i wneud casglu gynta, Control C. Control V. Right, na ni. A nawr ai lawr y linell nesaf, gwasgu return ar y bysellffordd. Copio hwnna. Control V. Nawr, fyddai'n mynd nôl draw i'r iPad nawr ar ôl y cam hyn. Iawn? Felly, chi'n chi gweld, mae'r casglu yn deitl, a wedyn mae'r frawddeg yma yn ddisgrifiad. Felly, i ni siŵr o fod y moyn fformatio'r sgrifen yma mewn gwahanol ffurf. Felly, os i fi'n clicio ar y gair casglu unrhyw le, sy'n rhaid i fi uwcholeuo fe, lle jyst clicio yn ei ganol e. Mae da ni ddewisiadau fan hyn, H1, H2 a dyfyniad. Felly, allwn ni roi pennawd 1 sy'n mynd i fod yn fawr, fel yna. Pennawd 2 sy'n mynd i fod yn llai, fel hyn. Neu hyd yn oed dyfyniad sy'n edrych fel hyn. Wel, dwi'n meddwl oedd pennawd 1 yn edrych yn ddigon neis. A dweud y gwir, falle bod y frawddeg yma ddigon byr iddo fe fod yn pennawd 2. Ie, pam lai. Licen i falle i hwn i fod wedi canoli, felly na i glicio to ar y casglu fan hyn, a fi'n mynd i ddewis i osod i alunio fe i'r canol, fel yna. A falle bydde fe'n syniad da bod y frawddeg wedi alunio i'r canol hefyd. Right, great. Wel, dyna fi dewis testyn ar gyfer y cam cynta mewn. Right, a draw i'r iPad nawr i wneud hwnna. A os i chi wedi wneud chi'n barod symud ymlaen, wel, y cam nesaf yw ar y chwith, fan hyn, clicio, a cynhyrchu delwedd eto, o diar mi, pwy gi ni fynd i weld trwy'n.
rhywbeth i wneud â casglu yr gwastraff Mawrth Gwers. Ond os ych chi moyn mynd mlaen y triol yna, cariwch chi mlaen, ond dwi'n mynd i fynd draw i'r iPad nawr i gael dala lan. Dyma ni te. Right, wel, peth cyntaf nes i, os chi'n cofio, ar cam olaf nôl ar y porr, oedd newid yr thema. Mae'n anodd i ddarllen y teitl yma ar y foment, dwi Ailgylchu, Ailgylchu. Chi rhaid lan ar top y sgrin, ar y riban ddi yn gros y top, rhoi tap bach i'r palet paint. A nawr, dewch i ni gael dewis un. Nawr te, dwi'n meddwl bod y shein eitha cryf arna i ar hwn, fel bod fi'n gallu weld yn glir o flaen y cefndir. Dwi'n mynd trial briws. Nw'n ni roi shot fach i briws i weld sy'n mynd i sgwr. A briws yn cael think fach. Con ni? Rai, wel mae hwnna lot o well, yn dwi? Lot o well. Mae hwnna'n gweithio'n berffaith. Right, cau wrth thema i lawr, a nawr i ychwanegu yr cam cynta yn y cylch Ailgylchu. Dwi'n sgrolio i'r gwaelod, ych chi'n gweld mae'n pop o'r ffenest na lan. Be dwi eisiau gyntaf? Wel, dwi eisiau cynllun hollt. Felly, tap ar cynllun hollt. A dyma fe. Right. Mae eisiau fi fynd i gydio yn y testyn yna. Wel, mae hwnna draw dy fi ar Safari fan hyn. A dewch i ni gael... Nawr te. I ddewis testyn ar yr iPad, beth sydd eisiau gwneud yw tapio ddwy waith ar un gair yn gyntaf. Tap, tap. Gweld? A mae hwnna nawr wedi dewis un gair. Mae wedi dewis y gair gwastraff. A nawr i fi llusgo yr blobs bach glas na i ddewis popeth dwi eisiau. Unwaith fi wedi dewis popeth dwi eisiau, dwi'n gwasgu'n hir ar y bloc glas ma. Pwyso'n hir, pwyso'n hir ar y bloc glas. A chi'n gweld fan nawr, mae'n rhoi dewis i fi wneud copi. Right. Wel nawr, a i nôl draw i Express. Ac ar yr ochr dde, i fi wneud glicio ar y smotyn bach, plus, a dewis testyn. Nawr fan hyn, mwyn glido, chi'n cofio, lawr fan hyn, yr bwys yn ffenest di fan hyn, mae da ni'r clipfwrdd di, gyda'r papur gwyn yno fe, tap i hwnna, a na fe, mae hwnna mewn. Wel, to nawr, dewch i ni gael gweld, beth yw H1? Gret, beth yw H2? Hwna hefyd yn neis. Beth oedd yr dyfyniad? Na, mae'r testyn bach rhy fach ar gyfer hwnna. Genna fi am yr H1 a H2 eto, dwi'n meddwl. Canoli, please. Na fe. Right, a na hwnna wedi wneud. Right, ewn ni nôl te i'r cyfrifiadur i ni gael ychwanegu'r llun sy'n mynd i fynd drws nesaf i hwn. Dyma ni. Right, wel, casglu gwastraff plastig. Cliciwch le mae'n gweud ychwanegwch eich delwedd. A ni'n mynd i gynhyrchu delwedd. Right, wel, fi mynd i deipio fan hyn te lori sbwriel. Bagiau glas. Bagiau lliw glas. Ar y llawr. Right, just hwnna dwi'n meddwl. A nawr dwi eisiau'r arddull i fod yr un peth. Wel, chi'n cofio, es i am symudiad celf bop draw yr enghraifft ma. Iawn, felly beth bynnag nethoch chi ddewis, triwch sticker. A mae croeso i chi drio gwahanol bethau, ond bydd eich gwefan chi'n edrych falle mwy proffesiynol os ych chi'n cadw at yr un arddull ar ei hyd e. Right, cynhyrchu. Right, be gewn ni'n araf, ffrindiau? Lori sbwriel, bagiau lliw glas ar llawr. Wel, gobeithio, mae gai yn union hwnna, na beth licen i gael. Mewn arddull celf bop hefyd, bydde hwnna'n hyfryd. Dewch ni gael gweld. Wehey! Gret! Diolch yn fawr! Nawr te, pyn un yw'r un gorau wedyn ni. Bydden ni'n dweud... Fi'n lico hwn ar bagiau ar y lor. Fi'n gwybod dwi'n ddim yn edrych yn realistig, ond fi'n lico hwnna. Mae'r bagiau yna'n rhy anferth, a mae lot o sbwriel ar y llawr, felly dwi'n lico hwnna.
Mae hwnna'n edrych fwy fel lori cyffredin yn dweud a hwnna. Felly dwi'n meddwl mai hwn yw'r un gorau dwi'n mynd i fynd am. O, fi'n apus dy hwnna. Nawr, dwi ddim yn glas, achos fan hyn yn Sir Gaerfyrddin, dyna lliw y bagiau i ni'n cael i roi ein pethau ailgylchu yn fe. Felly, falle bod chi dewis lliw gwahanol, dibynnu ar fel i chi'n ailgylchu bethau. Pa liw yw'r bagiau i chi'n gofod defnyddio er mwyn didoli. Mae sawl sir yn defnyddio lot o wahanol liwiau bagiau, fi'n gwybod na hefyd. Felly, rhowch chi beth sy'n addas i chi. Ond bagiau glas sydd gyda ni fan hyn, yng Nghaerfyrddin. Felly, dwi'n mwyn yn swto berffaith i'n gwaith i. Clicio ar defnyddio. A na fe... nes i ddewis yr un anghywir, dy fe? Na. Rhaid fi'n neud to. Sa moyn yr un o. Right. Lori sbwriel. Bagiau glas ar y llawr. Be nes i fyna ar e? Cynhyrchu. O'n i heb ddewis yr un iawn. Diar mi. Sa'n gael at y look gyda de llusrwydd artiffisial eddi, ydw i? Right. Gobeithio gael i... Right. Wel, beth ar wyneb y ddeiar sy'n digwydd? Beth sy'n... Mae Express ddim yn moyn rhoi beth i... Lori sbwriel, i right. Bagiau lliw glas ar y llawr. Na gyd oedd yn wahanol. Right, a o'n i heb ddewis y symudiad celf bop, chwaith. Beth sy'n... Mae Express yn cael moment fach eddi. Lori sbwriel, beth am cadno wedi gwisgo mewn dillad ffansi yn lle? Ie? Na, dim diolch. Nawr te, can i. Oce. Right. Iawn. Oce. Nawr, mae eisiau fi mynd i ganolbwyntio fan hyn nawr, achos fi wedi gwneud trad moch hwn. Pa un? Right, fy ffefryn i tro hyn yw hwn. Fi licio hwn. Clic arno fe. Right. Fi wedi dewis e. A nawr defnyddio. Right. A mae'r un iawn da fi. Diolch i'r nefodd. Right. Oce. Mae hwnna di wneud. A mae'n edrych yn gret yn dweud drws nesaf i'r testyn fyna. Right. A'i draw i'r iPad nawr i gael wneud yr un peth. Ychwanegu delwedd. Cynhyrchu delwedd. Pawb groes i bysedd nawr e. Right. A fi'n mynd i fynd y tro ma o dda fi technegau doodle o dda fi ar yr iPad. Right. Beth na i tro hyn yw rhywbeth gwahanol. Just y bagiau heb y lori. Bagiau lliw glas ar y llawr o flaen rhes o 2. Cynhyrchu. A dyma chi llwynog yn gwisgo het. Mi o ni beth gewn ni. O ni beth sydd ar y ffordd. Yay! Maen nhw'n edrych fel handbags. Right, rhaid fi newid e. Mae'n gret o, nhw e. Ond mae eisiau fod yn bagiau plastig. Lliw glas. Right, tri hwnna. Oedd hwnna'n gret o. Oedd hwnna'n hyfryd. Nawr bod fi wedi rhoi un gair mewn, i ni mynd i gael... Be gewn ni? Ni'n mynd i gael blaidd yn chwarae'r banjo. Na beth ni'n mynd i gael nawr. Bod fi wedi rhoi un gair extra mewn. Na, edrych i fi fel bod Express yn dechrau bihafio nawr. Roedd hwnna'n beryglis i ddweud na nawr. Right, Connie. Woohoo! Yeah, gwych. Waw. Fi dwlu ar yr arddull doodle yma. Edrych yn ffantastig. Hwn mi'n licio ore. Dewis yr un mi'n licio. A wedyn defnyddio.
Fab. Right. Nôl y fi te, i ni gael symud ymlaen i'r cam nesaf. Nawr, ni'n gwneud y camau nesaf nawr. Mewn trefn ychydig gwahanol. Newn ni roed y testyn i gyd. Achos chi'n gwybod fel i wneud o, ni jyst yn mynd i wneud yr un broses nawr. 4 gwaith to ar gyfer y 4 cam sydd i ddod. Na fe, okay? Felly, chi'n gwybod beth yw'r broses. Felly, os ych chi'n hyderus i gario ymlaen nawr, cariwch chi ymlaen. Iawn? Ond be fi'n ei wneud yw roi'r testyn i gyd mewn gyntaf. Felly, cynllun hollt. A fi'n ei ddewis yr cam nesaf, sef didoli, Ctrl-C, copy. Roi hwnna mewn. A wedyn, lawr y linell nesaf, dewis y testyn, copy. Glido fe. Right, dych chi'n cael fformatio y testyn. Gred. Nawr, fi'n mynd i fynd yn syth mlaen y cam nesaf. Cynllun hollt. Beth yw'r cam nesaf? Glanhau. Allen ni fod yn gwneud yr fformatio wrth bod fi'n mynd, allen ni? Iawn, na ni. Glido fe mewn. Iawn. A wedyn cynllun hollt. Cam 4, rwygo a pheledu. Iawn, ni'n defnyddio'r un sgiliau nawr, ydyn ni? Drystodd a throsodd. Copio hwnna, Ctrl-C. Glido fe mewn fan hyn. A nawr dewch i ni gael gwneud yr cam olaf. Cynllun hollt eto te. Gynhyrchu pethau newydd. Glido. Pen o'r un, canoli. Copio. Lawr y linell nesaf, glido fe mewn. Pen o'r 2, canoli. Right, nawr. Ar y porwr fan hyn, i fi wedi, chi'n chi gweld, ychwanegu pob cam arall. A mae'n bwysig bod ni'n cael, os i chi wedi dewis defnyddio pen o'r 1 a pen o'r 2, canoli, yn yr testyn cyntaf, mae'n bwysig bod chi'n cadw'n gyson, bod chi'n cadw'ch fformatio chi yn gyson. Chi'n gweld, mae'n edrych yn hyfryd nawr, mae'r testyn yn edrych yn lan ac yn daclus, oherwydd bod fi wedi cadw'n gyson at y fformatio. Right, a i draw i'r iPad i wneud yr un peth, ond chi'n gwybod nawr beth sy'n eisiau chi wneud os ych chi moyn raso mlaen. Na gyd sy'n eisiau chi wneud nawr yw mynd i bob cam o'r cylch ailgylchu a ychwanegu delwedd addas. A pob hwyl i chi gobeithio bod chi ddim yn cael wywer yn chwarae tennis. Neu rhywbeth. Fi'n cael lot o hwyl hwnna ydi. Right. Nôl y fi de i'r iPad yma ni. Felly fi'n gwneud yr un peth to ar yr iPad. Llusgo lawr. A ni'n mynd i fynd am gynllun hollt arall. Right, dych chi'n gael mynd i cydio yn y testyn nesaf te. Chi'n cofio tap ar un gair. A wedyn defnyddio y dolenni glas yma. Dyna ni. I ddewis popeth. Dyna ni. A wedyn pwyso'n hir. Gwasgu'n hir. Copy. Neidio nôl draw i Express, plus testyn, a fan hyn y bwys fi fan hyn, mae da ni'r eicon bach glido fanna. Dewis yr fformatio. Neu'n siŵr bod ni'n ofalus bod e'n matcho yr un blaenorol. Gret. A nawr te allai fe mlaen i'r cam nesaf. Cynllun hollt arall. Glanhau. Tap. Llusgo yr dolenni i'r ochrau. Pwyso'n hir. Copi. Neidio nôl i Express. Plus testyn. A y botwm bach fan hyn. Y clipboard bach di ar y fwys i fan hyn. Tapu hwnna. Na ni. A i fi just nawr yn fformatio yn syml. Whoops. Fformatio eich testyn yn syml fel la. Ymlaen i'r cam nesaf. Na ni. Tap.
A nawr dewis. A chymod beth, sa'n gweld fi'n cyrraedd y diwedd ar yr iPad. Felly na i wneud hwn fel yr un olaf. So mi eisiau chi weld fi'n wneud y cwbl. Ddwy waith, sa'n meddwl. A glido mewn gyda'r icon bach y clipboard D. Fformatio'r teitl. Fformatio'r testyn. A na fe. Right! Nôl o fi te i'r cyfrifiadur i ni gael dod â hwn i ben. Wel, beth sy'n eisiau gwneud wrth gwrs yw just ychwanegu nawr. Y delweddau, wel, didoli sy'n nesaf. Mae'r plastig yn cael ei wahanu yn ôl math a lliw gan ddefnyddio didoli a llaw, peiriannau neu sganwyr isgwch. Right. Beth sy'n eisiau fi fan hyn yw llun o. Clicio ar ychwanegu'ch delwedd fan hyn. Dwi'n mynd i gynhyrchu delwedd. Nawr, y beth lycyn ni gael fan hyn yw... beth lycyn ni gael yw... gwastraff plastig. Mewn... be wedwn ni? Mewn 4 pentwr. O wahanol liwiau. Ia. Gwastraff plastig mewn 4 pentwr o wahanol liwiau. Ia. Mae hwnna'n swnhwyrol i fi. A wedyn, dewis yr arddull. Dwi wedi defnyddio'r hyd hwn i gyd. Gwastraff plastig mewn 4 pentwr o wahanol liwiau. Triwn i fe. Be gewn ni? Pwy a hwyr? Right. Yn i weld beth sy'n dod nawr. Achos na beth sy'n y menu yw lycyn ni weld, chymod, pedwar o plastig glas, plastig D, plastig gwyn. Wel, chymod, pam lai. O'n i ddim yn meddwl am y bagiau cymaint, o'n i'n meddwl am, chymod, plastig mwy caled, ond fi'n hoff o'r lliwiau, fi'n credu bod yna'n gwyn i weithio neis. A mae'r arddull celf bop yma'n gweithio'n cŵl iawn gyda hwn, felly fi'n mynd i fynd â hwnna a defnyddio. Ia, mae hwnna'n edrych yn hyfryd. A mae'n roi'r synwyr na i ni o ddidoli, o roi pethau mewn grwpiau. Gret. Beth yw'r cam nesaf? Wel, dewch ni gael gweld. Cam nesaf yw glanhau. Mae'r plastig yn cael ei olchi i gael gwared ar faw, labeli, glid a gweddillion bwyd i sicrhau bod y deunydd yn bir. Right. Nawr, be ni'n mynd i wneud ar gyfer hwn yw, dwi'n mynd i roi felly poteli plastig, poteli plastig, mewn, yn cael ei berwi, llawer o stem. Right, trin hwnna. Ie. Mae da fi ryw ddelwedd yn ymhen o, chi'n gwybod, ryw pot mawr o ddŵr berw a lot o stem yn bwyti'r lle i gael glanhau popeth yn hollol lan. Gret, cool. Chi'n gwybod, sa'n meddwl bod nhw'n neud e mewn wok fel yna, ond... Gret, fi'n mynd i fynd... Mae'r sosban... Sy'n mots dy fi'r sosban, mae'n iawn. Fi'n licio'r lliwiau nhw, mae'r lliwiau yn yr un yma'n wych, so fi'n i ddewis hwnna. Mae'n bendant o roi'r naws na i ni, yn dweud, bod pethau yma'n cael ei glanhau yn lan. Right. Cam nesaf, rwygo a pheledi. Mae'r plastig glan yn cael ei rwygo yn bli man, fel pli eira, fel pli man o blastig. Yna mae'n cael ei doddi a'i ffurfio'n belenni, neu fel greian, fel grit, fel grafel bach, sy'n ddefnyddiol wedyn fel deunydd crai sy'n cael ei ddefnyddio i adladu pethau. Felly beth fi eisiau fan hyn yw just fel pelenni, trwy hwnna, pelenni, pellets yw pelenni.
pelenni plastig o wahanol liw. Na beth yw'n i wylon. Clic te, cynhyrchu delwedd. Dewn ni roi pelenni, dwy-en, plastig o wahanol liwiau. Ni weld nawr os mae Express yn licio'r gair pelenni. Os na, felly fe rhaid ni newid e i peli. Felly. Right, celf, bop, cynhyrchu. Felly ni jyst newid e i darnau plastig o wahanol liwiau. Felly ni neud na, felly ni. Ond felly bod pelenni mynd i fod yn iawn ar. Felly gewn ni rhyw pellets bach. Cyn ni. Waw! Fantastic! Chymod be, fi'n tymlo wael nawr bod fi wedi bod yn gwneud hwyl ar ben Express am greu lluniau cadnoed. Fi'n tymlo'n eog nawr. Mae hwnna yn berffaith. Hollol berffaith. Well na beth o'n i'n meddwl amdano, gweud y gwir. Cool iawn. Right. Wel, unwaith mae da chi blastig yn yr ffurf yna, chi'n gallu dechrau eto gyda fe, ydych chi? Chi'n gallu dechrau o'r dechrau a chynhyrchu pethau newydd. Mae'r pelenni plastig yn cael ei defnyddio i wneud eitemau newydd fel pecynnau, textiliau, dodrefn neu ddeunyddiau adeiladu. A mae hwn yn cwblhau y cylch ailgylchu. Iawn, ni nôl i'r dechrau to le ni'n defnyddio'r plastig a wedyn ni, wrth gwrs, ni'n gallu ailgylchu fe to. Drosodd a throsodd. Wel, dewch i ni te gael cynhyrchu hwn a gewn ni ffatri yn cynhyrchu beth ai, am poteli? Ia, am poteli do. Poteli plastig lliwgar. Yn yw hynna. Symudiadau, celf bop, cynhyrchu. Right, gyn ni weld beth gewn ni de. Beth sydd ar y ffordd? Hyfryd, hyfryd, hyfryd. Right. Mae reina'n gret. A dwi'n meddwl mae fy hoff i ni yw hwn. Neu hwnna felly. Neu hwnna. A rydyn defnyddio. Yna fe. Right. Wel, sgwlwch be ni wedi wneud. I ni wedi cynhyrchu gwefan sy'n sôn am y cylch ailgylchu o'r dechrau diwedd. Chi wedi defnyddio deallusrwydd artiffisial i gynhyrchu delweddau yn yr un arddull i ddweud y stori. Nawr, meddyliwch am enghreifftiau eraill i chi ddefnyddio hwn, y sgil yma. Os ych chi wedi ysgrifennu stori syml, ac ych chi torri'ch stori lawr mewn i gynllun hollt, fel ni wedi wneud, a creu delwedd sy'n mynd law yn llaw gyda fe. Neu os ych chi wedi bod yn dysgu am rhywbeth hanesyddol, rhyw ddigwyddiad hanesyddol, lle chi dorri'r stori yna lawr a cynhyrchu delweddau sy'n mynd gam wrth gam gyda fe. Llwyth o wahanol enghreifftiau fel allwch chi ddefnyddio'r union sgil yma ni wedi defnyddio heddi eto. Nawr, mae eisiau fi roi enw synhwyrol i'r wefan yma. Ar hyn o bryd enw'r wefan yw hwn, heb deitl o dir mi. Felly dwi'n mynd i glicio fan hyn, dwi'n gweud heb deitl, delay hwnna i gyd, a ni'n mynd i alw fe yn gwefan ailgylchu 2025. Gwefan ailgylchu 2025. A na fe, hwnna wedi arbed. Nawr, os licech chi wedyn weld hwnna'n edrych yn union fel gwefan ar y we, na gyd sydd eisiau chi wneud yw clicio ar y ligad fan hyn, yn y top. A dyma ni, dyma fel bydde fe'n edrych i rywun sy'n... Chi'n gweld bod e'n animeiddio mewn ffordd cool yn dweud. Mae hwn hefyd yn edrych yn dda ar eich ffôn, bydde fe'n stacio'r testyn uwch ben y lluniau yn hytrach bod nhw ochr wrth ochr. Nawr, os ych chi moyn cyhoeddi fe i'r we yn go iawn, dych chi'n cael clicio Rex fydden i ddod bant o'r rhagolwg. Os licech chi gyhoeddi fe i'r we, fel gwefan go iawn, y gyd sy'n rhaid chi'n neud yw clicio rhannu, cyhoeddi i'r we, a rhaid chi benderfynu os chi moyn eich enw chi ar y gwaelod neu feidio, a wedyn creu dolen. A mae hwnna nawr yn cyhoeddi hwn fel gwefan go iawn i'r we, fydd e'n rhoi dolen i chi. Unrhyw un sydd yn clicio, dyma ni, unrhyw un sy'n clicio ar y ddolen yma, dych chi'n cael gweld e. Fydda nhw yn gallu gweld eich gwefan chi.
yn broffesiynol, gyda'r holl ddelweddau chi wedi cynhyrchu. Os ych chi wedi dewis roi eich enw, dyna ni, fydd e lawr ar y gweilo fyna, creuwyd gan. A na fe. Right, wel, na'r weithgaredd gynta te, wedi wneud, a ges i lot o hwyl yn creu'r wefan na, sa'n gwybod i chi, ond i fi'n barod nawr i fynd ymlaen i'r ail weithgaredd, felly dewch i ni gweld beth yw honna. Wel, yn yr ail weithgaredd, ni'n mynd i fod yn creu fideo. Ni'n mynd i fod yn dysgu am ddyfeisiau ailgylchu anhygoel. Iawn? Nawr, mae da ni wybodaeth yn un am bedair dyfais ailgylchu anhygoel. Nawr, falle bod dim amser dyn ni'n gwneud peder heddi. Falle bod fi jyst yn mynd i wneud 2 fach. A wedyn, os ych chi moyn cario ymlaen ychwanegu rhagor, allwch chi wneud hynny ar ôl y wers, os ych chi eisiau. Felly, dewch i ni gweld beth yw nhw, a falle dywyswch 2 o'r ein i chi mynd i ddewis yn gyntaf. Yn gyntaf, mae dyn ni peiriannau gwerthu gwrthdro, vending machines, gwrthdro, le yn hytrach na cael pethau mas, i ni'n rhoi ein hen blastig neu caniau gwag mewn, a wedyn ni'n cael arian mas, neu pethau fel talebau neu casglu pwyntiau. A mae lluniau dy fi ar y gweilo fan hyn, allwch chi gopio gludo draw i Express. Felly, dyma'r math o beth fan hyn. Iawn? A mae'n arall da ni fan hyn. Na ni. A chi gweld, fi'n credu bod y person na yn y banc yn mynd i gael rhyw bwyntiau neu rhywbeth am ailgylchu plastig. Right, felly nawr un cyntaf. Beth sydd wedyn de? Wel, bricks replast yw yna fe. Proses yw replast. Sy'n troi gwastraff plastig wedi rwygo, tebyg i be o'n i'n trafod jyst nawr yn y wefan, ond mae'n troi mewn i blociau adeiladu mawr, sy'n tebyg i Lego. Mae'r brics yn cyd-gloi, maen nhw'n gryf, maen nhw'n ysgafn ac yn gwrth-sefyll y tywydd, sy'n cynnig dewis adeiladu eco-gyfeillgar. A fe welwch chi fan hyn, dyma enghreifftiau chi fan hyn, dyma'r blociau replast fan hyn. Chi'n gweld mae pobl yn gallu adeiladu tai, yn defnyddio rhain, gwmws fel ydych chi'n gwneud gyda darnau Lego. Mae fersiwn arall fan hyn, chi'n gweld? Dyw na ddim yn edrych fel adeilad da iawn, ond mae eisiau'r llawr i fod bach fwy solid wedyn ni. Ond eto, dyfais anhygoel o ran ailgylchu. Wedyn mae dyn ni enzyme bwyta plastig o'r enw petes. Nawr, enzyme yw pethau sy'n naturiol, sy'n torri pethau lawr yw enzymes. Mae'n digwydd drwy'r amser gyda bwyd, mae enzymes gyda ni yn cyrff sy'n troi yn bwyd ni mewn i bethau fel egni ac yn y blaen. Felly mae yna enzyme i gael sy'n digwydd yn naturiol o'r enw petes, ond mae gwyddonwyr wedi i wella fe, wneud ei weithio yn gyflymach ac yn gryfach. A nawr mae y petes yma yn gallu torri plastig i lawr mewn oriau neu ddyddiau. Llawer yn gynt na'r canrifoedd mae'n cymryd yn naturiol. Os byddech chi'n gadael os mae pot o plastig gael ei daflu mewn i'r clawdd, mae hwnna yn mynd i gymryd cannoedd ar gannoedd, hyd yn oed miloedd o flynyddoedd cyn bod yn raddol yn pwdri i ffwrdd. Iawn? Os oes rhywun yn taflu afal i'r clawdd, bydd e wedi pwdri mewn diwrnodau, na fydd e. Ond gyda darn o blastig, mae'n cymryd cannoedd neu filoedd o flynyddoedd. Wel, mae'r enzyme yma o'r enw petes yn gwneud hwnna yn gyflymach. Nawr, mae'r lluniau, bydwch chi'n cael ofn y lluniau, achos dyw e ddim mor fawr a hyn o gwbl. Mae'r enzyme yn fach, microscopic. Ond yn ôl bob so, mae'n edrych yn rhywbeth tebyg i na, ond yn fach. Iawn. Pidwch a cael ofn yr enzyme. A wedyn yr un ola yw system glanhau cefnfor. Fel ni'n gwybod, mae llwyth o wastraff plastig yn y cefnforoedd yn y môr. Felly, beth yw'r system yma yw rwystyr fawr sy'n arnofio. Ac wrth iddo fe arnofio, arnofio ar y dŵr, mae'n casglu darnau plastig o'r cefnforoedd gan just defnyddio'r cerrynt a'r gwynt. Iawn? A wedyn mae hwn wrth gwrs yn lleihau llygredd. A allwn ni weld enghraifft y math yma beth. Felly, y rhwystyr fawr yma yn arnofio, ac wrth bod e'n mynd, mae'n casglu y plastig yma ychydig sy'n arnofio ar y top,
A wedyn mae pobl wedyn yn mynd a just casglu'r rhwystyr a casglu'r holl plastig mae wedi casglu. A chi'n chi gweld enghraifft fan hyn wrth afon fyna, neu fe ryw fath o gamlas fyna. Mae'n neud jobyn da nhw o gasglu. A wedyn chi'n gweld mae'r peiriant i chi dod wedyn a dyma ni, Ocean Cleanup Interceptor, a mae'n llusgo hwnna i gyd lan mewn i'r cwch, a mae'n gallu prosesu hwnna wedyn. Right, wel, dewch i ni gael creu yn fideo te am rhain. Nawr, dechreuwch gyda dau ddewis. Credi ai am y ddau gyntaf, dwi'n meddwl. Peiriant gwerthu gwrthdro a brics replast. Right, be ni'n mynd i wneud? Wel, nôl i Express. Fi ar ben gyda'r wefan yma, felly i fynd nôl dudalen Cartref Express, dwi'n mynd i glicio ar yr A liwgar yn y cornel top ochr chwith. A ni'n mynd i fod yn creu fideo. Felly, dwi'n mynd i ddod lawr le mae'n dweud creu fideo fan hyn. A i fi yn mynd i ddechrau bant. Mae'r panel ochr heb lwytho, felly mae rhywbeth heb lwytho'n iawn. Dwi'n mynd i ail-lwytho Express. Na ni. Right, mae eisiau ni gael teitl a chefndir. Iawn, felly dewch ni gael wylo am gefndir yn gyntaf. Fi'n mynd i fynd i'r cyfryngau ar y chwith. Ac ar y top... sori, na. Fi'n mynd i fynd i'r elfennau ar y chwith, dim cyfryngau. Elfennau ar y chwith. Ac ar y top... Dwi'n mynd i fynd i'r cefndiroedd, a dwi'n mynd i chwilio fan hyn am recycle. Mae fe gewn ni. Mae'n ddewisiadau bach da fan hyn. Pa un fi moyn? Cwn i'r pelenni na. Sgwlwch. Cool. Fi'n licio hwn gyda'r biniau ailgylchu. Ni'n mynd am hwnna. Na ni, a mae lle dy fi ar y top fan hyn wedyn i roi'r testyn. Gret. Wel, beth yw'r testyn? Wel, fi'n mynd i ddweud dyfeisiau ailgylchu anhygoel. Dyfeisiau ailgylchu anhygoel. Felly, fi'n mynd i roi am testyn. A wedyn, ychwanegwch i'ch testyn, y bottom glass ar top. Dyfeisiau ailgylchu anhygoel ebychnod. Gret. Lan o fe. Mae hwnna'n ffitio neis fyna. Allen ni ddefnyddio'r ddolen hir yma i wthio hwnna i wahanol linellau, felly. Allen ni hyd yn oed ddefnyddio'r cynllun testyn dynamig. Mae hwn yn un da. Nawr te. Mae hwnna'n llenwi bwlch yna'n well yn dweud. Nawr, beth am y ffont? Wel, draw ar y chwith, allai fynd i'r ffontiau'r gymhellir. A fi'n chwilio am rhywbeth. Fi'n licio hwnna, noto, mae hwnna'n edrych yn gret. Ydy? Neu, allai gadw ymlaen chwilio. Fi'n licio hwn fyd, Gilbert. Gret. Right, na fe. Wel, na teitl wedi wneud. Felly dewch i ni gael mynd i sôn am y ddyfais gyntaf te. Iawn. Felly fi'n ni glicio nawr te ar waelod fan hyn, le mae ni'r llinell amser. Ni glicio ar y plus. A fi'n ni ychwanegu golygfa wag. Iawn. Nawr. Lycio ni gael cefndir, to, fan hyn. Felly fi'n ni fynd i'r elfennau. A dan cefndiroedd fan hyn. A chwilio to am recycle. A tro hyn dwi eisiau'n plaen. Rhywbeth fel hyn felly, y papur. Neu hwnna. Hwnna neis. Neu, ni'n licio hwnna hefyd, fel y papur brown yma. Felly rhywbeth, chi'n modd, syml. Sydd ddim yn mynd i dynnu gormod o sylw. Licio hwnna. Hwnna'n neis. Right, nawr.
Dewch i ni gael mynd i gydio mewn llun te o'r un cyntaf chi wedi dewis. Felly nôl â fi i'r dudalen weithgareddau. A'r un cyntaf fi wedi gwneud yw'r peiriannau gwerthu gwrthdro. Just dywyswch un o'r lluniau sy'n lawr y gwaelod. Fan hyn, pa un sy'n well dy chi. Mae well dy fi hwn achos fi'n gweld rhywun yn rhoi'r hen botel i fewn. Felly, beth sy'n eisiau gwneud nawr yw copio hwn. Felly, cliciwch arno fe. A wedyn, i ni'n mynd i dde-glicio. Neu, os ych chi ar Chromebook, 2 fus yr un pryd, clic ar y trackpad. De-glicio. Copy image. Nôl i Express. A fi'n i ddefnyddio Ctrl-V. A glido hwnna mewn. Right. Nawr te, ni ddod lawr o hwnna mewn maint. A fi'n i roi effaith ar hwnna nawr. Effaith fi'n i roi cysgod iddo fe. Effeithiau. A dyma ni, mae'n gysgodion dyn ni fan hyn, chi'n gweld? Gret. A beth am ddod ar crynder y corneli lawr hefyd? Hyfryd. Right. Wow, mae hwnna'n eich yn gret. Na fe. Right, nawr. Be fi'n mynd i wneud nawr yw wneud gwmws o'r un peth eto ar gyfer y ddyfais nesaf. Iawn? Felly fi'n wneud yr un sgil eto ar gyfer y ddyfais nesaf. Ond, lycen i gael yr un cefnir yma. Felly be fi'n mynd i wneud yw dyblygu'r olygfa yma. Felly dyma'r olygfa lawr y gwaelod. 3 dot dyblygu. Felly dyma ni, mae copi arall dy fi o hwn. Neu gyd sy'n eisiau fi wneud yw dileu y llun. Right de. Nawr, beth yw'r ail un? O ie'r blociau, ynddo fe, blociau, the bricks replast. Pa un, hwn yw'r hoff lun ni. Chi dewis y llun, de-glicio, copy image. Nôl a fi draw, Ctrl-V fan hyn nawr. Na fe, gret. A wedyn licen ni gael cysgod. A o dan golygu, licen ni gael y corneli. Na neis ac yn grwn. A tro hyn, fi'n mynd i gael y llun drawr o'r ochr chwith am change fach. Right, wel, mae dan ni te ein teitl mawr. Y ddyfais gynta. A'r ail ddyfais. Wel, mi eisiau ni gael testyn, teitlau ar gyfer rhain yn se. Felly beth am mynd nôl i'r olygfa gynta a wneud copi o'r testyn yma. 3 dot, copio. Nôl a fi i'r un nesaf, a fi'n ei ddefnyddio Ctrl-V. Dyna ni. A fi'n ei fynd mewn i hwnna, a fi'n ei newid y teitl. Beth yw hwn, wrth gwrs, oedd peiriannau gwerthu gwrthdro. Be fi chi'n neud yw clicio mewn i hwn nawr, a llusgo dros, a defnyddio Ctrl-V, a glido hwnna mewn. Chi'n gweld, ni defnyddio lot o Ctrl-C, Ctrl-V heddi, yndyn ni? Ni wedi defnyddio llawer iawn o'r llwybrau byr na ar gyfer copio a glido. Nawr, fi jyst yn symud pethau o amgylch, chi'n neud y llun tym bach yn llai. Na fe, hwnna'n edrych yn hyfryd. Wel nawr, allai gopio hwn. Copio, lle ni ddefnyddio Ctrl-C fyna, lle ni. A dod i'r olygfa ola, clic, Ctrl-V. A symud e draw. A newid y testyn i ddweud bricks replast. Copio hwn. Nôl a fi. Mewn i fan hyn. Right de. Nawr de, mae'n mynd yn dda dyn ni ma. Mae'n mynd yn dda. Right. Nawr, os i fi'n chwarae'r fideo yma nawr, na gyd fi'n mynd i gael yw llun llonydd am 5 eiliad, a wedyn mae'n mynd i newid i lun llonydd arall am 5 eiliad, a wedyn mae'n mynd i newid
i lun llonydd arall am 5 bil. Iawn, felly does dim lot o fideo mewn mlaen yma, os e. Felly, beth sy'n ni wneud nawr yw animeiddio pethau. Animeiddio'r dudalen. Dewch i ni gael mynd nôl i'r olygfa gyntaf, dyma ni. A fi'n mynd i glicio ar y testyn, fan hyn. A dwi jyst yn mynd i ddewis animeiddio. A chi'n chi gweld, mae'n dweud ar y chwith fan hyn, animeiddio, pob un. Clic ar hwnna, a chi'ch chi ddewis un o'r rhain. Iawn, felly, beth am rhywbeth fel blodeuo? Gret, neu codiad hael. Mae hwnna'n neis, mae'n codi lan o'r bins ailgylchu na. Mae hwnna'n gweithio neis, ynddo e? Nawr, dim ond un peth da fi fan hyn, wrth gwrs, y testyn. Ond os a i nawr i'r olygfa nesaf, mae 2 beth da fi, mae da fi'r testyn a'r llun. Felly, dewch i ni gael trial eto, animeiddio, a animeiddio pob un. A triau blodeuo tro hyn. Neu codiad hael. Chi'n gweld, mae'n animeiddio'r 2 ohonyn nhw ar wahân. Popio. Rhaeadr yw'n hoff i ni. Ar gyfer yr olygfa nesaf, dwi'n meddwl bod fi'n mynd i falle sticio i'r un te wedyn. Clicio, animeiddio pob un, a na i fynd am rhaeadr eto. Nawr, wrth wneud hwnna, i ni wedi troi hwnnw jyst bod yn luniau llonydd i fod yn fideo, yndyn ni? Na i chwarae fe nawr. Chi'n gweld, mae dyn ni animeiddiad fyna. Ni'n mynd i'r... A na ni, mae hwnna'n animeiddio fel na. Ar un nesaf, yn animeiddio fel na. Gret! Nawr te. Dewch i ni gael ychwanegu chydig bach o sain. Ni'n ychwanegu troslais. I fi mynd i ddod nôl ar pen chwarae y linell ddi yma, reit nôl i dechrau. A i fi mynd i just ddweud, dyfeisiau ailgylchu anhygoel gan Meredydd Jones. Felly, dod nôl ar linell ddi reit i dechrau. A i recordio fy llais, dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau ar y chwith. A dwi'n mynd i ddewis sain ar y top. A recordio troslais. Reit e. Nawr, chi'n gweld y botwm bach sy'n gweud gwella lleferydd. Mae hwnna yn mynd i gwared o sŵn pawb arall sydd yn yr ystafell gyda chi bod yma. Felly, llwch chi gyd wneud hwn yr un pryd. A fi'n i ddechrau recordio, cyfri fi lawr. Bant ni. Dyfeisiau ailgylchu anhygoel gan Meredydd Jones. A ni'n gorffen recordio. Chi'n gweld wedyn, dyma fe. Nawr, oedd bwlch dy fi ar y dechrau, achos ni'n gofio beth oedd dweud y gwir, nes bod e'n ymddangos. Felly, allai falle tocio, chi'n gweld, fan hyn i fi dechrau siarad, allai chwarae fe. Dyfeisiau ailgylchu. Right, so, mae'r bwlch na sydd ar y dechrau, allai tocio hwnna i ffwrdd. Fel na, ddim eisiau hwnna. Dyfeisiau ailgylchu anhygoel gan Meredydd Jones. Right, wel, mae hwnna'n meddwl nawr, lle symud hwnna nôl i ddechrau. Chi gweld? Lle ddewis ble mae hwn yn digwydd. Wel, nôl at i'r dechrau. A nawr, mae hwnna'n meddwl bod bach gormod o fwlch dy fi ar y diwedd fan hyn cyn yr olygfa nesaf. Felly, lle gidio yn yr ymyl un fan hyn, a llusgo fe nôl. Fel bod ni'n amseru'r olygfa yn well. Dyfeisiau ailgylchu anhygoel gan Meredydd Jones. Great. Right, well. Gyda'r peiriannau gwerthu gwrthdro, gallen ni jyst recordio fy llais eto, ond chi'n meddwl beth fi'n ei wneud, fi'n recordio fideo ohona i, yn dweud yng ngeiriau'n hun beth sy'n digwydd fan hyn. Wel, mae peiriannau gwerthu gwrthdro, so felly beth sy'n digwydd yw, a fyddai jyst yn dweud hyn, mae pobl yn rhoi hen boteli plastig mewn peiriant ac yn cael arian yn ôl. Jyst rhywbeth syml fel yna. Iawn? Ond licen ni gael yngwyneb i ar y sgrin. Felly dewch i ni gael wneud hwnna te. A dwi'n mynd i ddod nôl ar y pen chwarae i ddechrau'r olygfa. A i fi'n mynd i fynd i'r cyfryngau eto ar y chwith, fel wnaethon ni recordio troslais. Ond y tro yma, i ni ddim yn mynd i sain, i ni'n mynd i fynd i fideos. A ni'n mynd i recordio ein hun. Nawr, chi'n gweld, mae wedi agor y camera i fyny. Felly, sort o gwallt math. A nawr, i fi'n gallu recordio nawr, fan hyn. Odw fi'n gwybod beth fi'n dweud. Cychwyn recordio, bant ni.
Gall pobl fynd â hen boteri plastig I roi nhw I fewn yn y peiriant a derbyn arian yn ôl. Right, dyna ni. A clicio stopio recordio. A wedyn, os fi'n hapus dy hwnna, fi'n clicio cadw recordiad. A na fe, mae wedi rhoi hwnna mewn nawr ar yr olygfa. Ond, mae wedi cuddio popeth arall. O ie, wel, chi'n gweld, mae wedi cuddio popeth arall. Felly, beth sy'n eisiau fi wneud? Wel, beth am I fi dorri hwn I fod yn siap tebyg i'r llun sydd fi yn y cefndir fyna. Felly, allai docio hwn, yn syml, gan dorri'r corneli mewn, gyda'r llinellau hir yma. Mae ar y top I fod, achos mae penni jyst ac ar y top beth bynnag. A wedyn allai fynd i'r corneli. A allai, na ni, dod lan na hwnna. A nawr allai ddod lawr am maint hwnna. Symud y testyn lan. Allai nhw roi'n hynna ar bach o ongl os I fi eisiau. Gret. Gret. Nawr te. Dewch chi ni gael trial yr olygfa yma te. O dechrau te fe. Dyfeisiau ailgylchu anhygoel gan Meredydd Jones. Gall pobl fynd â hen boteri plastig I roi nhw I fewn yn y peiriant a derbyn arian yn ôl. Gret. Right. Nawr. Mae hwnna'n edrych yn wych. Yr unig beth wedyn ni yw bod y sain fyna ddim cweit cystel ar troslais, achos sylwch chi o ddim botwm I dicio I ddweud gwella lleferydd. Ond, chi'n gweld, unwaith chi wedi recordio'ch fideo, allwch chi ddewis a clicio gwella lleferydd fan hyn, a nawr wnaeth ei wneud yr un effaith ar hwnna. Right, wel, mae hefyd, chi'n sylwi, wedi ymestyn yr olygfa I fod yr un hyd ar fideo, sydd yn ideal. Dych chi'n gael trial nawr gyda'r gwella lleferydd yn ymlaen. Dyfeisiau ailgylchu anhygoel gan Meredydd Jones. Gall pobl fynd â hen boteri plastig I roi nhw I fewn yn y peiriant a derbyn arian yn ôl. Right. Nawr, os I fi moyn bod yn ffysi iawn, falle bod fi ddim yn moyn fi yn edrych lawr I switcho hwnna I ffwrdd ar y diwedd. Felly, unwaith I fi'n dechrau gorffen siarad yn ôl, cyn bod fi'n edrych lawr fyna, allwn ni docio'r olygfa yn ôl, fel bod ni'n torri'r darna I ffwrdd. Chi'n gweld triale? Arian yn ôl. Gret. Wel, beth am y bricks replast yma te? Wel, eto, gwedwch yn eich geiriau hun. Iawn? Felly, fi'n ni'n neud un beth o fideos, recordio'ch hun, a bar o bant â ni. Right. Fi'n ni gadw'r llygoden fan hyn fel bod fi'n clicio I stopio. Mae darnau plastig bach yn cael eu troi yn friciau adeiladu mawr, tebyg I rai Lego, a mae pobl yn gallu defnyddio rhain wedyn I adeiladu adeiladau mewn ffordd cynnaladwy. Wel, oedd rai fi edrych ffwrdd, achos o'n i'n gwybod le oedd y botwm. Felly, mae rai fi wneud un peth o. Cadw recordiad, gret, dyma ni, dyma'r olygfa. O'r un peth to, fi jyst yn mynd I docio hwnna, tocio, gwyn am rydydd, ti'n edrych yn ddiflas. A wedyn ydych chi'n gael rhoi'r corneli crwn ymlaen. Right, a ydych chi'n gael just ai mewn I ganol yr olygfa fan hyn, a fi'n mynd I just, dyma ni. Symud y testyn lan mas o'r ffordd. Fi'n lico'r ongle yma. Right, ydych chi'n gael triol hwn de. Nôl. Mae darnau plastig bach yn cael eu troi yn friciau adeiladu mawr, tebyg I rai Lego, a mae pobl yn gallu defnyddio rhain wedyn I adeiladu adeiladau mewn ffordd cynnaladwy. Right. Dwy, wel o'n i'n edrych bantra bod fi'n dweud y gair ola. Felly, falle byddwn ni'n ail recordio hwnna os byddai fwy amser dy fi. Ond, mae'n neud y tro am hwn. Iawn, cynnaladwy. Na fe. Right, e. Nawr, i ni bron a dod I ben. Mae rhan ni munud fach ar ôl. Nawr, I fynd awn i'r lefel nesaf, beth fydden ni'n neud yw ychwanegu cerddoriaeth gefndirol,
a trawsnewidiadau. Dych chi'n gael neud trawsnewidiadau gyda mwyn yn rwydd. Felly, ychwanegu trawsnewidiadau, dwi jyst yn gallu clicio ar y plus bach yma, rhwng dwy olygfa, a ychwanegu trawsnewidiad. A chi'n gweld, i ni ddewis pethau fel gwthio, pontio, weipio, gan y blaen. Dwi'n ni real weipio, dwi'n meddwl. A unwaith chi wedi gwneud hwnna, llwch chi wedyn glicio defnyddio gyda phob golygfa ar y gwaelod. Fel hyn. Dych chi'n gael gweld hwnna nawr te. Dyfeisiau ailgylchu anhygoel gan Meredydd Jones. Gall pobl fynd ac... Wel, mae'r effaith yna'n gred, dwi'n gwybod beth fi'n ngofyn wneud yw gwella chyferydd ar yr un ola yna. Right, a'r un peth cam olaf yw cerddoriaeth gefndirol. Llwch chi ddod o hyd i gerddoriaeth gefndirol, eto yn y cyfryngau ar y chwith, lan ar y top, mynd i sain. A tro yma, mae da chi, os wnawn ni, chi'n gweld, syniadau yn seiliedig ar eich, yn seiliedig ar beth sydd â ni. Felly, llwn ni drio, felly hwn, beth hwn? Ie, fi licio hwnna. Na. Neu llwch chi sgrolio drwyddo, ond o'n i'n licio hwnna, Inspiring Minimal Loop, felly dwi'n mynd i glicio ar hwnna. A dyma fe, dwi ddim quite digon hir ar gyfer y olygfa i gyd, felly llai just dyblygu hwnna. Na ni, a mae wedi dechrau fe to. Wel, yr un yma, reit ar diwedd, beth am i ni gael hwnna'n pylu allan. A hefyd, gan bod hwn dan fy llais i, dwi'n meddwl bod eisiau bod hwn lawr yn dywel, rownd yr 15%. Okay. Rhywbeth fel yna. Right, dych chi'n gweld yna? Dyfeisiau ailgylchu anhygoel gan Meredydd Jones. Gall pobl fynd â hen boteri plastig i roi nhw i fewn yn y peiriant a derbyn arian yn ôl. Mae darnau plastig bach yn cael ei troi yn friciau adeiladu mawr, tebyg i rai Lego. Mae pobl yn gallu defnyddio rhain wedyn i adeiladu adeiladau mewn ffordd cynnaladwy. Wel, gret. Nawr allech chi wrth gwrs gario ymlaen a ychwanegu mwy o ddyfeisiau anhygoel mewn yna, ychwanegu rhagor o olygfeydd gwag am joio fan hyn. Cech chi weithio mewn grŵp wrth gwrs, byddwn yn hyfryd i wneud mewn grŵp. Ar ôl i chi orffen wedyn, os ych chi moyn lawrlwytho hwnna, llwch chi lawrlwytho fe fel ffeil MP4, lawrlwytho fe fan hyn. Neu, os chi moyn cyhoeddi fe i'r we, tebyg felly i chi moyn fideo YouTube neu rhywbeth fel yna, clicio rhannu, a wedyn dewis dolen gweld yn unig, a mae hwnna jyst yn mynd i roi dolen i chi sydd wedi cyhoeddi eich fideo i'r we, unrhyw sydd clicio arno fe, maen nhw'n gallu gwylio'ch fideo chi. Mae'n haws falle yna lawrlwytho ffeiliau a hisgo nhw i wahanol lefydd. Wel, dyna ni ffrindiau, ni wedi cyrraedd diwedd y wers. Diolch enfawr i chi'n ymuno gyda fi ar gyfer y wers yma ar gyfer wythnos ailgylchu. Gobeithio welai chi to. Cofiwch am y gwersi sydd da ni, trwy gydol yr wythnos yma a'r wythnos nesaf. Ellwch chi weld pob peth sydd ar gael wrth fynd i adobe.ly/live lessons. adobe.ly/live lessons. Cofiwch bod chi yn tagio fi mewn os ych chi'n postio rhywbeth ar-lein, bod chi wedi cymryd rhan yn y gweithgareddau wythnos ailgylchu. Ond am nawr, diolch yn fawr iawn i chi'n ymuno gyda fi, a welai chi ar wers arall cyn bo hir. Hwyl am y tro!